Eccoci qua, bentornati. Parte numero 8. Oggi parliamo del dissipatore per il processore. Ho recuperato il dissipatore del mio computer vecchio perché mi ha dato grandi soddisfazioni, sia in termini di prestazioni perché raffreddava molto bene, sia in termini di rumorosità perché era abbastanza silenzioso. E adesso vi faccio vedere il dissipatore, che è questo qui, della Noctua NH19B Special Edition 2. E praticamente questo qui in teoria sarebbe per i sistemi un po' più piccoli, gli HTCP oppure i mini ITX, dove c'è poco spazio. Comunque io in passato l'avevo comprato, l'avevo montato su una ATX che andava bene lo stesso, si può montare sia in verticale che in orizzontale. Niente, il dissipatore è questo qui. Ci sono comprese nella confezione due ventole che però ho dovuto sostituire perché queste qui sono solamente 3 pin, quindi non sono regolabili. E adesso vi faccio vedere anche le ventole che gli ho preso a parte. Purtroppo questo tipo di prodotto qua non lo vendono più, però c'è comunque un prodotto simile che è ancora venduto. Infatti qui come successore viene indicato l'NH19S, che dovrebbe essere, se non uguale, quasi, cambieranno poche cose. E all'interno qui nella confezione c'erano il dissipatore, il kit di montaggio, due ventole e la pasta termica NTH1. E come specifiche, come ho detto prima, era poco rumoroso perché qui viene indicato 17,6 decibel come rumorosità, che è veramente poco. E poi vabbè, c'ha delle misure abbastanza ridotte. Qui come socket non viene indicato il 1200, ma solamente perché a quei tempi non esisteva ancora, visto che è uscito nel 2020 questo tipo di socket. E io l'avevo montato su un socket 1155 mi pare. E comunque sia, mi sono informato un pochettino, mi pare che i fori siano lo stessi e quindi dovrebbe essere 100% compatibile anche con il socket 1200, anche se qui non viene indicato. Comunque in fase di montaggio poi questa cosa qui la scoprirò. Come ventole ci ho abbinato queste qui, che sono della stessa serie di quelle che ho scelto per il case, e hanno la giusta misura, sono da 92 mm per il dissipatore e vanno ingaggiati facilmente e basta. Poi dopo come pasta termica ho scelto questa qui, che è la Therma Grizzly Cryonaut, che è una pasta termica di fascia alta, fondamentalmente viene usata più che altro per fare overclocking, perché ha un valore molto alto di turboconduttività e quindi viene, diciamo, molto indicata per fare overclocking. Anche se io non sono intenzionato di fare overclocking, voglio provare lo stesso per vedere se ci sono delle differenze anche in termini di TDP normali, insomma. Vediamo se ci sono comunque delle differenze anche senza fare overclocking. Non l'ho mai usata questa marca qui, però dalle recensioni che ho visto pare che sia una tra le migliori, insomma.
appunto per il discorso della termoconduttività che qui è molto alta. Per chi non lo sapesse, la pasta termica viene applicata tra il processore e il dissipatore per due motivi. Il primo è per chiudere delle micro fessure che ci sono sulla superficie sia sul processore che sul dissipatore, che a volte non sono nemmeno visibili, però che sono presenti, sono delle piccole fessure e vengono appunto coperte con questo strato di pasta termica. E il secondo motivo è che questa pasta deve trasmettere il calore dal processore fuori verso il dissipatore, e che si chiama appunto termoconduttività. Se più è alta questa termoconduttività è meglio si riesce a trasmettere il calore. Il valore indicato qui come unità di misura è watt diviso metri per Kelvin. Sarebbe questa formula qui. È più alto questo valore qui, migliore dovrebbe essere la pasta termica. Qui il valore è 12,5, mi pare che la migliore in assoluto è il metallo liquido che dovrebbe arrivare a 16. Comunque queste cose qua adesso diciamo che ci interessano poco, noi andiamo a vedere le temperature effettive che poi farà il processore sotto stress, sotto carico. Ok, penso di aver detto tutto. Adesso, anche se comunque il dissipatore è già usato, vi faccio vedere comunque la scatola, l'unboxing anche delle ventole e della pasta termica. Just sent from up above. You know you make my world light up. When I was down, when I was hurt, you came to lift me up. Life is a dream and love's a drug. Oh, now I think I must be my youth up. When I was a river, dried up, it came to let it
in from up above. I feel it coursing through my blood. Life is a drink, your love's about to make the stars come out. Drink from me, drink from me. Pour on a symphony. When I'm low, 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 I'm feeling drunk and high, so high, so high, so high. I'm feeling drunk and high, so high, so I'm feeling drunk and high, so high, so high. I'm shooting across the sky. I'm shooting across the I'm shooting across the sky. I'm shooting across the I'm shooting across the I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm not gonna lie to you kids, it's a fucking jungle out there. Keep your head on tight, unknown brain and mind me, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, see me flying, never drop down, smoking high, I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, get too strong when I battle with the beast, bring a few on, the commander and the chief for my crew on, bullets rattling and whistle at your toque, never sleep, eyes open, hands clutching on my loop, it's a war zone. It's a war zone. Yo, this a motherfucking war zone. The impact, yeah, break it open, leaving nothing intact. Hey yo, you been hacked, you're safe, hard in, but I found it, homie, been cracked. Hey yo, we been back, your band stacking, see you flexing with the thin stack. Hey bitch, you been whacked, I kill 'em all, feel a motherfucking impact. Yo, this a war zone, homie, say you ready and prepared. Take a minute, make them aware. Well, I be sneaking in the back, but it's worth the clap, homie, life ain't fair. Caught me crawling through the mud with a vision, saw it clearly. Born a shepherd to these sheep, make them fear me. This a war zone, trashed out, trap house, nothing ever given. Yeah, every day's a blessing, thank the Lord, oh how I'm living. See me riding with my top down, oh cops round, pedal pressing on the gas. I don't think I'll ever stop. Growing up, parents got me a guitar. Said you could do anything, kid, you could go far. You could be the president, fireman, race cars. The sky's the limit, kid, so shoot for the stars. So I strummed that guitar every day. Found the passion for music never went away. I joined a couple bands and played a few shows. Tried to impress the girl in the front row. But soon enough, everything starts to change. As you grow up, nobody treats you the same. They try to take your future and make it real safe. You could be a doctor, accountant, or something sane. But yo, whatever happened to the sky was the limit. I fell in love with music, never thought it was a gimmick. I worked so hard on every tune and every single lyric. My whole identity depended on being artistic. Now you wanna strip that away, so you feel okay? Cause if I make it to the top, what does that really say? That you shouldn't have given up, that you made the mistake? But if I fail, you feel much better about picking your lane, right? Yeah, things are gonna get better real soon. Yeah, I'ma just do me, you just do you. I swear it's gonna get better real soon. Don't let anyone tell you what you should do. I got a clear view, we're gonna make it soon. Just keep pushing through. You're what you got to lose. You're what you got to lose. You're what you got to lose. Just keep pushing through. Cause what you got to lose, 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 got to lose.
I won't give up, I won't back down till the line sinks in underneath the deep ground. I won't give up, I won't back down. Nobody's stopping me except for me now. I won't give up, I won't back down till the line sinks in underneath the deep ground. I won't give up, I won't back down. Nobody's stopping me except for me now. And let's be honest, life's a competition. So if I'm going to play, then I'm gonna play to win it. I refuse to sit and rot at a desk all day unless I have a passion I'm working towards, okay? I'd rather be dead on the outside than inside. A bullet to the head than 25 to life in a cubicle alone, just trying to get by, building someone else's dream instead of building mine. If you're hearing me, this is meant to inspire. If you have a dream or if you have desires, a girl in your life that's making you feel that fire, go fight for her man, go die for her man, cause you only have one life, one chance to do it, one chance to prove it to yourself, so don't lose it. You got this fam, just keep pushing on through it. One day you'll look back so glad you pursued it. Yeah, things are gonna get better real soon. Yeah, I'ma just do me, you just do you. I swear it's gonna get better real soon. Don't let anyone tell you what you should do. I got a clear view, we're gonna make it soon. Just keep pushing through. You're what you got to lose. You're what you got to lose. You're what you got to lose. Just keep pushing through. Cause what you got to lose, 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 got to lose. I won't give up, I won't back down till the line sinks in underneath the deep ground. I won't give up, I won't back down. Nobody's stopping me except for me now. I won't give up, I won't back down till the line sinks in underneath the deep ground. I won't give up, I won't back down. Nobody's stopping me except for me now. You ain't gonna stop me now, because I got you now. I got the formula and I'm about to drop it loud. So what we talking about? There is no talking now. We take action with passion, we're rocking now. It's tick-tocking now, the clock's talking down. And all I hear is haters try so hard to talk me down, but they can't stop the sound, already on the ground. Everything is growing faster than I can count. You ain't gonna stop me now, because I got this now. I got the formula and I'm about to drop it loud. So what we talking about? There is no talking now. We take action with passion, we're rocking now. It's tick-tocking now, the clock's talking down. And all I hear is haters